Haya, tariki igere mweri wa kere aribwo mweri wa Februari mwaka ni wa 2024. Ni mwihoko wakwa ati we ni wagetidia thayo, ni mwihoko wakwa ati ni wa matha kumia ni nani ndagikaria gite gike kyo memerekia nigetha ngoro gikumenyithia amaria magetinda makihanika bururi mugima toria andiki aitu magitumathirire aria kwagetika wa boy wa jao no mbere ndaya atwambetwa mukire matamo mamo. Na mamwe wa maria tukuhaririirie ni ati andu atatu ni moritwo ni miao yao angi 200 makigurara thutha wa mwaki gututhuka mwena wa Embakasi. No wagiriire gutetio ruhonge rwa kuramata hinya wa mahuthiro Iceera kweheria thina-ini guku gukirikana ati kiganda kia gasi kiria kiratuthukire kirarutaga wira gitari na rutha. The court has said that the investigations were not properly carried. Nake mukwirwo munene cira-ini wa Mwana Sagini uria wakurirwo maitho kurekererio thutha wa igoti kuga ati gutire na wira muiganu wa kumuoha. Haya, nageteo kinene tikira ukorwo kigucia njongwa yaku nigetha ngoro gikumenyithia mauna mange maige kuria mutamburuko uyu witu no korwo kiwamukira kuria mwena wa Facebook ario Muthingi TV no korwo gitutigira ndumiriri yaku naguo mwena wa YouTube ario Muthingi TV na atukirika kiondo-ini gitu twambie na report yake hakuria mwike wa mwena wa mradi gukwari mwena wa Embakasi ri kaunti-ini ya Nairobi ni maiketie ritana kuri thirikari ikorwo ikigathi mitaratara miromu ire gutigirira ati mitungi ya gasi kana wenderia wa gasi andu nakorwo ugikika hakuhi na nyumba iria muingi wikarite o ni thutha wa mwaki gukorwo gituthukana kuria andu makiria ma 200 makometio thibitari ni undu wa nguraro cia mwaki. Na riboti ino kana ikunjiro giki gitu tukahingurwo ni mwandiki witu Mwangi wa Murugi. Ino ni mbica iria iratutunga guku mwena wa muradi Embakasi na kuria mutino wa mwaki urakori ukifaniria na gutiga mwingi ugitara hadhara. Tulikuwa unasimamisha tu magari hivyo, mtu alikuwa anatoka venye alikuwa tu kwa nyumba. Si at least mimi venye niko hivi sasa Nairobi mimi nakaa hivyo. Kuri mathaa ma gatagati ga thaa 5 na thaa 6 cia utuku niguo aikari maugire marakorirwo makiigwo na rurumo minene iria matarambite kumenya nikio ki na waidi thutha mutheri wa kuhanyuka kumenya kiria kingi niguo marakorire ni kiganda kia gasi kirahiaga. Kwa majina naitwa Bonford. So sisi tulikuwa already tumeshalala, tulikuwa kitu saa 5 ya usiku, so ndio tukasikia makelele nje, kabidi tutoke. Kwanza mimi nilitoka wa kwanza kufika hivi nje, tukasikia moto imelipuka, kwa sababu tulikuwa tunajua ni nini na happen. So vile ililipuka ni kwanza kutoroka. Kabla tujatoka mbali lazima tuitishe watu kutoka kwa nyumba watoke kwa nyumba. So ile harakati kuita watu tena gas tena ikalipuka ingine. Ndo saa 5 hivyo tukitoka mechi ya Man U huko. Sasa ndo tukasikia mlipuko wa kwanza. Aikari aya ni mataririe uria matigirwo makionia nguraro cia mahia undu na hadhara ya kuiyo kwa indo ciao. So moto ikaanza kusambaa kwa hewa juu. Ni kama hiyo gas ilikuwa imesha leak for long. So hiyo harakati kutoroka, moto inatambaa kwa hewa juu ndio ikatuchoma. Kanichoma mkono hapa kwa kichwa hivi na pia kwa mguu alafu na hii mkono. Pepo huku na madungu huku. Sasa chenye tunaomba serikali ni ituangalilie wenye huku wenye tumepoteza mali yetu. At least watupee kitu, mimi sasa sina. Kurumirira mutino uyu thirikari kugerera ruhonge rwa mati wa mathogora uta Iceera kugerera ndumiriri iria marekereirie kuri nyumba cia mohoro niugite ati kambuni ino ya wendia wa gasi itikiritio kiwatho kuonania kinyanĩirie ikiro iria mandĩkithĩtio riu makiuga ũthuthuria nĩũrathiĩ na mbere gũtabanio. Riu aikari aya matigĩtwo marĩ na ihoya rĩmwe kũrĩ thirikari kwehereria iganda ta ici hakuhĩ na mũingĩ nĩguo gwĩthema mĩtino ta ĩno. Hizo kampuni ya gasi inafaa iwekwe mbali kabisa.
karibu na watu. Kwa saizi ukiona vile watu wameumia, it's very dangerous. Hizo kampuni ya gas kukaa karibu na watu mahali watu wanakaa. Yote yenye inaweza tokea ni explosion, tunaomba ikae mbali huko. Kwa nini? Mimi kinaule utigete andu atatu makwite na magana mangi makionia nguraro namba ino igekwirwo ona gukorwo ikiambatira makiria handu-ini ha muthingiti Ria kwa Mwangi wa Murugi. Haya, na kuma metha-inĩ itũ ya Mũthingi TV tugathiĩ na mbere gũkĩra gũcakaya na family magĩkorwo magĩtigwo nĩ endwa ao na makĩria thibitarĩ-inĩ tũgakĩmendithĩria kuhona kwa na ihenya. Tũgĩthiĩ na mbere nake mũtongoria kana mũnini wa mũtongoria wa bũrũri Rigathi wa Gachagua nĩ agũcerete mwena wa Isiolo cukuru-inĩ kana kũrĩa gũthiĩte mwena kana kũrĩa gũthiĩte harambĩ-inĩ ya cukuru wa airĩtu ya mwena ũcio wa Isiolo. Rigathi nĩ acokeirie aikari a Isiolo ngatho nĩ ũndũ wa gwĩtĩkĩra gũkorwo magĩthura thirikari ya Kenya Kwanza, kũrĩa amerĩire atĩ nĩ magũkorwo magĩtigĩrĩra atĩ nĩ makorwo makĩrutĩra mũingĩ wĩra. Na oho Rigathi nĩ augĩte atĩ marĩa matahingĩtie nĩ makorwo magĩtigĩrĩra atĩ nĩ mahingia. Akumagarĩtio nĩ minister wa gĩthomo gũkũ bũrũri-inĩ mũndũ gwĩtwo Ezekiel Machogu hamwe na atongoria angĩ akuma mĩena ĩyo. Munini wa mũtongoria wa bũrũri Rigathi Gachagua nĩ atũgĩrĩtie aikari a kaunti ya Isiolo na Marsabit nĩ gwĩtĩkĩra gũcagũra mũgathe William Ruto gĩthurano-inĩ kĩa mwaka wa 2022 ona thengia wa atongoria amwe kũmoria mahũrĩre kura kĩama kĩa Azimio. Rais William Ruto na mimi tunajivunia sana hii kaunti ya Isiolo na kaunti jirani ya Marsabit, kwa sababu nyinyi wafugaji wengine walipotishwa na ile serikali ya handshake kwa Azimio. Watu wa Isiolo walimwambia hao wajumbe muombe kura yenu ya rais, muachane na sisi. Nyinyi mlikuwa mmejipanga na Rais William Ruto hapo kitambo, na sisi tunajivunia sana kaunti ya Isiolo na Marsabit, na kwa hivyo hata nyinyi lazima mkule matunda ya kura yenu. Oho, Gachagua nĩ orĩtie atongoria metĩkĩre gũikara hakuhĩ na thirikari nĩguo kũrehe ũthii wa na mbere icigo-inĩ ciao. Nilikuambia ukikaa karibu na serikali watu yako watapata matunda. Utakosa kukaa na sisi, ukae na nani? Sisi ndio tuko pale saa hii na pale mbele. So women rep, I want to commend you kwa ile kazi utafanya kwa watu yako. Gachagua nĩ arĩtie ciĩgiĩ mathomo akiuga atĩ ndawa cia kũrebia na mĩtugo mĩhĩtũke nĩ mahinda ta ũruithia wa airĩtu na ihiko cia tene nĩ cihotometie gĩthomo icigo-inĩ ici na kuongerera atĩ gĩthomo no kĩo kĩngĩnina mĩtugo ĩno. In this semi-arid land, most girls face teenage pregnancy, harmful socio-cultural practices like female genital mutilation and early marriage, drug and substance abuse, sexual abuse and violence, among others, that impede access to education. In Isiolo, teenage birth rate remains high at 18%, with girls between 10 and 14 years giving birth and dropping out of school. Akiongerera, Gachagua nĩ orĩtie atongoria kũrutithania wĩra na thirikari na honge cia ũgitĩri nĩguo kũniina mĩtugo mĩhĩtũke na mahinda na kũria ambunge gũteithĩrĩria kambĩini-inĩ ya waki wa mathukuru ma CBC ĩrĩa ĩhũrĩtwo nĩ thirikari nene. I want to urge the national government administration officers present and across the county to work extra hard with other security agencies to end these retrogressive practices, not just in Isiolo but the whole country. Kwaragia arĩ harambĩ-inĩ thukuru-inĩ wa airĩtu wa Isiolo kũrĩa ekumagarĩtio nĩ minista wa gĩthomo Ezekiel Machogu na atongoria kuma gĩcigo kĩa rũgongo rwa bũrũri kũrĩa atongoria aya macokirie thirikari ngatho nĩ kũrehe ũthii wa na mbere gĩcigo-inĩ gĩkĩ. Tarĩbotera Mũthingi TV, Tũtagwo Derek. Nake nyabara wa ndudu ya minista Musalia Mudavadi arĩ icera-inĩ rĩake kũrĩa mwena wa Washington arĩ bũrũri-inĩ wa United States of America na kũrĩa acemanĩtie na mwandĩki mũkarũ wa rũhonge rwa UN nĩwe Anthony Blinken mwena ũyũ wa Washington DC na kũrĩa marĩrĩirie kana kũrĩa mahutĩrĩirie ũhoro wĩgiĩ ũgitĩri na ningĩ gũkorwo makĩnina ungumania kaimana mũno gĩtarũ-inĩ kĩa Africa. Musalia kana akoretwo akiuga kana onanĩtie mĩario yake na Blinken rũrenda-inĩ rwake rwa kũrĩa mwena wa Twitter kana nĩyo X kũrĩa augĩte atĩ nĩetanyĩte atĩ mĩario ĩno nĩ gũkorwo ĩgĩciara matunda.
Well, good afternoon, everyone. Cabinet Secretary, it's a pleasure to have you here today. So good to see you. For us, Kenya is a key democratic partner, and we see increasingly our countries working together not only on the bilateral issues and opportunities that we have, but also to deal with regional and global challenges, and we're grateful for that partnership. The work that Kenya is doing to promote regional peace and security, the efforts that we're also making together to deepen and strengthen our economic relationship. All of these, I think, are very important and positive signs of the depth and breadth of the relationship. And I know we have a lot to cover today, but it's particularly good to have you here. So welcome. Yeah, good. Thank you for having us and my delegation. Let me at this very early point in this conversation extend our greetings from President Ruto. He is happy that you have accorded us this opportunity so that we can engage, and we look forward to consolidating our partnership on the various issues that have to be tackled. So we are happy to be here, and thank you so much. Haya na tugetigana na icio nake mũmbunge wa Kĩharũ ĩrĩ kaunti-inĩ ya Murang'a Ndindi Nyoro nĩ gũcerete kũrĩa mwena wa kaunti ya Kakamega kũrĩa makiuma kũhingũra cukuru kana kũhingũra kĩrathi gĩa cukuru wa mũthingi wa Isero hamwe na wa airĩtu a mwena ũcio wa Isero. Oho kũrĩa andũ kana Ndindi Nyoro na atongoria a kũu nĩ marĩrĩirie ũhoro wĩgiĩ ũthii wa na mbere na mũno guoka nĩ sector-inĩ ya gĩthomo na kũrĩa agũkoretwo agitwarwo nĩ mukana nĩ munene wa aruti a wĩra gũkũ bũrũri-inĩ mũndũ gwĩtwo Francis Atwoli tũrĩa mwandĩki witũ Kĩng'ori wa Gatũndũ aratũmenyithia. Mũmbunge wa Kĩharũ Ndindi Nyoro nĩ acerete kaunti-inĩ ya Kakamega icigo mbunge gĩa Isero kũrĩa agũthiĩte kũhingũra cukuru wa mũthingi wa Isero na wa airĩtu wa Isero. Ndindi Nyoro nĩ augĩte atĩ mbeca cia icigo mbunge nĩ kuongererwo nĩguo kũhotithia harĩ ũthii wa na mbere kaunti-inĩ ĩyo. Oho nĩ orĩtie atongoria matige gũkĩrĩra mũtongoria wa bũrũri William Ruto na magĩe na ũkirĩrĩria harĩ ũthii wa na mbere. Pale maji ni ya Isero, barabara ni ya Isero, fertilizer ni ya Isero, soko ni ya Isero. Mimi nataka ni watume awache Kenya ni kubwa. Mwandĩki mũnene wa kĩama kĩa aruti a wĩra Francis Atwoli nake nĩ agwĩkinyĩtie kũrĩa augĩte nĩ akũnyitanĩra na mũmbunge wa Isero Christopher Aseka harĩ gũthondeka macukuru icigo mbunge ya Isero. Oho nĩ erĩte atongoria na ambunge matige ũteti na mahĩmbĩrie ũthii wa na mbere gũkũ bũrũri-inĩ. Mmenipa support kwa hii kazi ambayo iko hapa. Mmetupatia sisi kila wakati kuna mkutano hapa, mnakuja kama ni harambee, mnakuja kutusaidia wakati tunanunua basi, mnatusaidia. Na kuna vingi ambavyo sikuweza kuwa na wahita. Nyoro, hii shamba yote mimi ndio nilinunua ya hii shule hapa na pesa yangu. Tena mwenyewe akageuka nikaenda tena kuchukua advocate. Nikalipa advocate. Mũmbunge wa Isero Christopher Aseka nĩ erĩte aikari atĩ nĩ agũthondeka thukuru ingĩ. Mũmbunge wa Isero Christopher Aseka nĩ erĩte aikari atĩ nĩ agũthondeka thukuru ingĩ na kũmakĩra werũ. Oho nĩ erĩte aikari nĩ akũmakĩra barabara na kũmarehera fertilizer ya raithi gĩcigo mbunge kĩu. Juzi amepeana bursaries to the needy students na watu wameenda wapi? Shuleni. Isero tumekuwa na 100% transition. Watoto wenye walikuwa 8 wote wameenda form 1. Kwa hiyo si mnataka viongozi kama hao? Asante sana. Nake mũtongoria wa atumia kaunti-inĩ ĩyo Elsa Mhanda nĩ akumithĩtie ihiko cia tene na mahĩmbĩrie gĩthomo kuona nĩ makĩrwo thukuru wa airĩtu wa Isero. Makaunti mmenipatia, kuna wale wasichana mkiona hao mimi ndio champion. Wale wasichana walipata mimba ya mapema. Wale wasichana wenye kijana alisiambia wairosa shingonanga, wairosa khutanga, wairosa chindi zangatawe. Kirifotera Muthingi TV, Getwo Kĩng'ori
wa Gatundu. Haya, tugitigana na icio nake atongoria kiama-ini kiria kirugamagira ugitiri wa muingi bururi-ini hamwe na mabururi maria makiri Afrika ya irathiro ni makomithitie murugamiriri munene wa ugitiri wa andu kiumbe mundu gwitwo Mohamed Fazur ni kiria marauga ati ndamakuruhanagia na undu o wothe na uria ni mugaru na watho makiaria mari mukawa-ini wa Serena gukuri kaunti-ini ya Nairobi. Murugamiriri wa kiama giki Enoch Makanga ni ugite ati ni magutigirira kana wira mando ao giteri mari hatikaine na kuria moretie kana kuria maikitie ritana kuria ministry ya ugiteri guku bururi-ini kuria moretie aruti a wira acio makoro makiongererwo mishara yao toria mwandiki witu wa Njiro wa Maina aratariria. Kiama kiria kirugamagirira ugitiri wa muingi guku bururi-ini hamwe na mabururi ma Afrika ya irathiro ni megucamanite mukawa-ini wa Serena guku kaunti-ini ya Nairobi na kuria makorirwo magitetia murugamiriri wa ugitiri wa andu kiumbe Mohamed Fazur. Fazul is talking as if that authority and workers live in the island and employers mean nothing. Who will PSRA regulate if you drove employers out of business? Matongorete na murugamiriri wao Enoch Makanga atongoria ni maigite miro yao the na kuga ati Mohamed akoretwo akirekereria mendekithia ma kumahingisha amu gutiri watho akoretwo akirumirira. We have conducted a few players have come up with some rules and they are saying that the guards should be able to allow to search. You saw it on media. And we are saying this is just a far-reaching regulation that has not been brought to us as employers. As matters stand today, the PSRA board is not constituted and there is no board as envisaged under section 11 of the Act. Kihaki na kuri kiama giki ni kurona miaka ya mawira makiria magiri magana mugwanja wana mendekithia ma Mohamed mahitukie. If implemented, we are going to lose 700,000 jobs. Now, if these guys are going to lose 700,000 jobs, my colleague will tell you very clearly that these guys no security. They are going to become what? A security risk. And who would these workers, 2.5 million of them today, who would employ them if you drove us out of the market? Kuringana na Peter Mwangi niaugite ati kiama giki kirarumirira watho kuringana na katiba ya bururi no ti kuhurana marahurana na thirikari ya Kenya. Before you will run a security company in the Republic of Kenya, you have to go through a very, very serious investigation by intelligence and all the security arms in the Republic of Kenya. So we are not here to fight the government. We are here to fight for our lives. Kiama giki ni gikite ihaya kuri thirikari nene gukorwo makirigeria mitaratara mieru na watho hamwe na mishara makiria kuri aruti aya wira niguo gutigirira ugitiri wa muingi ni wagacirithia na gikiro kinene. We are asking the government, my friend, we got very serious Kenyans with serious papers that can manage security of, can control that authority. With serious Kenyans with good serious papers that can manage this thing effectively and everybody is happy. We say enough is enough. Abo Mohamed TV rutoro kono ya Njiro wa Maina. Haya, gatho cia mwanya wa Njiro wa Maina ni undu wa riboti iyo ni raigukorwo gituhakanya gaitu ka mbere okorwo tugikiria ndu akorwo githie kura kuona ati ni ndiracokereria na mangi maingi gukori kwa Muthingi TV. Pasta, mundu toyo okago tukufio na ndari uguo tene. Thiguci ona thimu yake ndigikwira ndamihutirie ri. Ni password yekiraga. Maundu tamaya nimo mahagurite ihiko nyingi. Na ithui Muthingi TV tugakurehera tafarira ya mwanya itagwo kwiregeria. Ungikona mundu ciana cia nyarara muthu umenye mutumio ucio no monete
no nginya wambe wamukire mundu hietha thamaki o muthenya wa kiumia kuma thaa 4 cia utuku nginya thaa 5 na niĩ Njuguna wa Ngugi. Uri murimi munini na ni urabatara ngwataniro na nyumba ya mohoro ihinda nĩ rĩrĩ amu Muthingi TV nĩ irakuhe mweke wa kwanĩrĩrithia kĩmenyithia nĩguo ũkũrie biacara yaku na njĩra nene. Tuhũrĩre thimũ kũgerera 0777 572 358 kana ũtwandĩkĩre email nĩyo sales@lookuptv.co.ke. Ũka tũtume ndũgũ na tũtirithanie hamwe amu ndũgũ nĩ makinya. Mambo ni mawili, kufikisha, kumwaga na kurudi. Kulala ni mwaka mpya. Muka we mse. Nini mbaya? Wewe kwani vile dereva anaendesha gari vibaya lazima tususe. Anaendesha gari na kwa simu the whole time hata angalia barabara. Tusimame. Wewe dereva wewe. Mwaka iliyopita peke yake watu zaidi ya 3,000 walipoteza maisha yao barabarani kwa sababu ya tabia kama hizo. Hautatuangamiza tukiona. Naomba msamaha, tutampeleka vizuri. Si wameomba msamaha. Sasa tuende tusafiri kwa mwendo wa aste. Dere Smart hufikisha abiria salama. Ujumbe huu umeletwa kwako na NTSA kwa ushirikiano na European Union. Na nitwagicokereria ngatho cia mwanya ni guthie na mbere gucagura ceceni ya Muthingi TV. Maya ari mohoro ma hwaini na tugicoka kiondo-ini gitu ni ati makiria ma andu 33 ni maiketio ngona ni ruhonge rwa kurua na uhuthiri wa ndawa rwa nakada thutha gukorwo makiendia njohi ngananie guku ari mwena kana guku ari gicigo bunge kia Sore kaunti-ini ya Narok na kuria ireti makiria ma 300 ni irekirie kuhithukio na kuria mungororio uyu utongoririo ni murugamiriri munene wa kigo kana ukariwe gitongorio ni murugamiriri munene wa kiama giki kia nakada. Sheria ya Mtutho Law iliweka vidhibiti kamili ya kuweza kutengeneza pombe, na vidhibiti hivyo tunaweza kutekeleza sisi wenyewe tukiwa multi agency katika serikali kuu. Haijaruhusu pombe kiolela itengenezwe. Kwa hivyo wale ambao wanaenda huko nje ni wale ambao wanavunja sheria, na tutaendelea kufanya msako ili kuweza kuwapeleka katika mikono ya sheria. Haiwezekani kitengo moja, tunahusika sisi wote ili kuhakikisha kwamba kama ni mtu wa KEBS anafanya sehemu yake. Sisi kama ni polisi tunaposhika tunahakikisha kwamba tumepeleka watu wa KEBS, tumepeleka kwa government chemist ndio tuweze kujua hakika ni pombe ina gani. Hizi mastika ambayo imepatikana kwa pombe kushi, utakuta kwamba KPS hawajachukua hatua. Na isisemekana kwamba wanajua. Nakada lazima kuwa na officers katika ground ambao tungefindicate sasa OCS kwamba mtu wa Nakada alitoka Kapsabet akakuja ama OCS alikosa kuita mtu wa Kapsabet wa Nakada mwenye wako within the county kwenda kwa operation.
Haya na tugitigana na icio ciĩgiĩ na kada thikĩrĩria riboti ĩrĩ haha mũndũ gwĩtwo Ria Nyekererio na ũrĩa nĩ cioya wa mwana ũrĩa wetagwo Sagini ũrĩa wagĩkorirwo agĩkũrwo maitho nĩarekereirio thutha wa igoti kuga atĩ matirĩ na wĩira mũiganu wa kana nĩwe wagĩkorirwo akĩruta mwana ũyũ maitho na kũrĩa igoti rĩkoretwo rĩkĩmũrekereria thutha wake gũkorwo akundĩkĩtwo kĩoho kĩa mĩaka 5 njera-inĩ. Mungu anasaidia mimi ni kiavyote. Maneno yangu anakoka saiti. Sabi. Si Mungu anapeleka wewe. Anakusaidia. Mungu anasaidia. Ile na mtoto ile ni mzuri. So as you can see, the lady is happy after having been acquitted of the charges of grievous harm leveled against her. The court has today come out clear and said that there was no evidence at all against the accused person. One of the witnesses alluded to the fact that she assisted the principal offenders when after they had finished, to conceal evidence. But even that one, the court has said that the investigations were not properly carried to show that she actually participated even in concealing the evidence in this matter. She's 8 years and she looks happy, she looks set. We are going to see how she's going to be integrated into society. But going forward, let the investigations be done on matters where it looks as if it is a public issue. Haya ndikioe woni waku we wita mwiroreri wa Muthingi TV ni uriko wegie aciro cio wa mundu gwitwo Baby Sagini na tugitigana na icio tuigire kuria mwena wa Isiolo kuria njira ya kuhurana na kana kuhurana na thogora wa irio cia nguku ni ruguritio ni mbeũ njĩthĩ na kuria atumia a mwena wa Isiolo mathiĩte na mbere na kugunĩka na ũrĩithia wa nguku. Irene Wangui no ũrĩa nĩ mwambĩrĩria wa Masha Chicken nĩ orĩtie mbeũ njĩthĩ matigakorwo magĩcagũra mawĩra kuona atĩ gũtirĩ wĩra ũtangĩkorwo ũgĩkũhe ũboco wa o muthenya. Njĩra njerũ ya kũhũrana na thogora wa igũrũ wa irio cia ngũkũ nĩ rugũrĩtio nĩ mbeũ njĩthĩ na atumia a Isiolo. Nĩ gũkoretwo na ũhaicu wa thogora wa irio cia ngũkũ, ũndũ ũyũ kũringĩrĩria arĩmi a ngũkũ kũnyihia nyoni na kũhinga mawĩra mao. Arĩmi aingĩ nĩ magucĩrĩirio gwetha njĩra ngũrani nĩguo kũhe ngũkũ ciao irio. Mimi ni beneficiary wa NDRIC wakiwa wameungana na VSA Swiss. Huyo nashukuru sana wakati ambao walikuja katika nchi yetu ya Kenya. Walikuja kwa ni mzuri sana, watupee kuku na wakatupea mara ya kwanza jogo moja, tukakaa naye like 1 month, wakatuongezea kuku 5 na wale kuku wamekuja kukua baraka sana kwetu kwa sababu walitupea improved kienyeji. Pale mwanzo tulikuwa na kuku wetu wa kienyeji tu na kawaida kuku wetu wa kienyeji wako wanakuwa kuku wakubwa, lakini kulingana na vile wametuletea ile njogoo imebadilisha kuku wetu na wako sawa sana. Irene Wangui ũrĩa nĩ mwambĩrĩria wa Masha Chicken Farm Limited ĩrĩa aranjirie na ngũkũ 30 mwaka wa 2022 nĩathiĩte na mbere na kuongerera thoko yake. Areka Azora na Black Soldier Flies Farming harĩa Azora nĩ thiru ĩrĩa ĩreraga maĩ-inĩ na ciĩna ũingĩ wa protein na indo cia mũthithu iria atũmagĩra kũrĩithia ngũkũ, thamaki na mahiũ ta thenge. I started Masha Chicken Farm in the year 2022. I started with 30 chickens and with time I progressed and built my market. Mahũthĩre Azora nĩ mahotete kũnyihia thogora wa irio cia mahiũ na ngũkũ ciao nĩ ciongereire ũritũ na nĩ iraruta matumbĩ maingĩ. Irene nĩ amũkĩrĩte ũteithio kuma kwĩ NDRIC harĩa araheirwo incubator ya kũiga matumbĩ 300 na ngũkũ 50 kuongerera biashara yake. So early last year, mid last year, I was able to get the support from NDRIC and they were able to give me an incubator, 300 capacity of eggs, and I was able also to hatch some of the eggs.
and also they were able to give me around 50 chickens, which were hens and 10 pullets. Yes, as of now we have progressed. We are also doing azolla farming, and also we are also doing broilers. Azolla farming, it's a water fund which is high in proteins and also in minerals. It is used to feed chicken and also other livestock, which include goats and also fish. So we are using azolla as a way to lower our production costs in terms of feeds. So we use azolla and we mix them with the commercial feeds. Yes. And we have seen changes in our chicken as they have gained weight, and also they are producing eggs in high quantity. Mbeũ njĩthĩ methe ũteithio na matige kucagũra mawĩra. Andũ aingĩ ni matarĩirie ũrĩa magunĩkĩte na ũteithio wa thirikari. Ningewahimiza wa apply for grants. Jupia grants husaidia sana in terms of money, obviously, na ku implement their ideas. So they come up with ideas and try to source funds through grants. And also wasichague kazi. As long as itakuletea pesa, you just stick to it. Na also unakuwa aggressive kwa biashara. Wajia kwa ũrĩithi wa ngũkũ ni kuambatĩirie mĩtũrĩre yao na kũgitĩra irio ciao. Ni macoketie ngatho ni ũndũ wa tabarĩra ĩyo, ni ũndũ ni cenjetie mĩtũrĩre ya aikari aingĩ. Kwa saa hii njogo tunashukuru kwa sababu tunapata njogo ya kilo 5. Mbeleni tulikuwa tumezoea kuku ya kilo 1.5 kilo 2. Lakini kwa saa hii mbrodi yetu imebadilisha kijiji yote mzima. Manjirani wote wamenunua, wamejinunulia vifaranga. Kwa hivyo tunashukuru sana. Nimeweza ku buy a land through this farming. I'm still paying it. So nimeona change kwa this farming I'm doing, this poultry. Imenisaidia sana kujiendeleza. Kirifotera Mudingi TV getwo Masai Wachira. Na tugethie na mbere ekwiro 14 a wici ni maikitio ngono ni maabitha a borithi na indo iria maraikoretwo maiyete kuhithukio indo icio ni ta generator, TV, mirango na gatagati ka indo nyingi. Mwekwiro umwe aranyitirwo kana araikirio ngono ari mwena wa Shivarosti, ona gukire ogwo maabitha a borithi ningi ni mahithukitie mithogoto ya bangi ya muigana wa mbeca utoikaine. Leo hii jana usiku assistant chief na OCS na timu yake na nyumba 10 wamekuwa patrol na wakafaulu kushika vijana 14 ambao walipatikana na vitu ambazo zima sorted na ziko pale, hata na zile tarimbo ambazo natumia kupomoa nyumba za usiku. Tuko na main suspect ambaye anaitwa Mr. Manyengo alias Maspana. Yeye ndio anaweka hizo vitu zote Mansamba. Yeye ndio anaweka hizo vitu zote ambazo zinaibwa. Kuna vitu imenaswa na iko hapa na tumefurahi. Lakini kitu moja ni ya kwamba hawa watu wenye wameshikwa leo, hata walikata huyu kijana, unaona ni kiwete, walimkata hii mkono vile inaonekana hivi, yeye ni kiwete kutokana na hawa watu wenye kuiba. Na nyumba yenye hizi vitu zimepatikana ndani, tumepata pangi kiasi ya kutosha. Tumepata changa kila kitu. Vitu ya wizi hapo. Huyu mtu wako na grounds za kumfanya afungwe, lakini yeye amejifanya bingwa wa kuiba. Kitu kimoja. Huyu mtu amekuwa akiuza pangi kwa wingi sana kwa vijana, anaharibu vijana na pangi, na vijana wengi wana drop kutoka kwa shule kwa sababu ya hii bangi na pombe, na ana influence kuenda kwa mapoma ya watu, kuvunja milango na kuokota mali zote ambazo ziko ndani, ambazo zinaweza kubebeka, majenereta, TV, radio, mpaka hata blanketi ya kujifunika. Huyu mtu anafanya biashara hii kwa hii njia akijitafutia. Amefungwa jana kwa miaka 20 na anajidai kwamba hata akienda leo atatoka. Tunaomba serikali ishughulike na huyu mtu. Kogene ati Iceera Ria
rĩrĩ mwena wa Nyahururu rĩmatigetwo nduma-inĩ thikũ 4 hĩtũku thutha wa rũhonge rwa Kenya Power gũkorwo makimahoreria thitima. O nĩ thutha wa gũkorwo makĩrĩkana atĩ kũrĩ andũ amwe matakoretwo marĩhĩte thitima, kĩrĩa gĩtũmĩte aikari a mwena ũcio makorwo na maũrũrũ na rũhonge rũrũ rwa KPLC thutha wa gũkorwo makĩhoreria andũ othe, ĩndĩ nĩ andũ anini matahetete gũkorwo makĩrĩha thitima ciao, na kũrĩ andũ aingĩ matetete mũno arĩa marutaga wĩra wao na kũhũthĩra thitima mũno ta arwaru makometio mathibitarĩ-inĩ na ningĩ arĩa makoragwo makĩruta wĩra nenda-inĩ cia kana nenda-inĩ cia ũkinyanĩria, kũrĩa maugĩte atĩ nĩ kana nĩ ũru mũno rũhonge rũrũ gũkorwo makĩmahoreria thitima thikũ nyingĩ. Ambalo ninajiuliza kwa niaba ya wakazi wa Nyahururu na especially Kiano Estate ni ya kwamba tumekatiwa stima kwa muda wa siku 3 na hatujakatiwa kwa sababu ya madeni. Hawa watu wote ambayo mnaona hapa hakuna mtu ako na deni hata sumuni moja, lakini wakati watu wa Kenya Power walikuja wakakata stima, wanasema ya kwamba wamekata stima kwa sababu majirani, kuna majirani wawili watatu ambaye hawajalipa stima. Sasa sisi tunajihoji, unakatiwa stima kwa sababu ya jirani wako, ni kwa sababu gani? Ni sheria gani inatumika watu kukatiwa stima ambaye ni customers ambaye hawana deni? I use the internet very much because I do most of my work online. I publish a newspaper online. I also correspond for other newspapers outside the country online. Now, when I don't have electricity, it is very inconveniencing. I am jobless now until maybe when I don't have power, I can't do anything at all. So this is why we are here on behalf of the young people who are using the internet to actually air this feeling that we are actually incapacitated right now. Nyinyi watu wa Power na waona kila siku mkija kusoma mita, baadaye mnatumia meter reading, alafu tunawalipa. Kwa nini mnatuambia tuende tukachukue madeni kwa jirani, na ukionekana huko mtu hakufahamu vizuri ataweza sema umeenda kumfamia? Kwa hivyo nyinyi, tulikuwa na hii shida tena, watu hapa tukawaita, wakatuambia suluhisho ni kutoa hizi mita watupatie token, ndio kila mtu akuwe anadiliwa na individual, hakuna mambo ya kuhusisha kila mtu. Kwa hivyo ni ombi letu watuwekee hizo token tukue hata sisi digital. Mimi natumia cushion yenye inahitaji stima. Sasa sija charge. Kitanda pia natumia yenye inahitaji stima. Because of my back, my legs, because I'm partially have problems. Hata simu kama imesha poa, nitake kuitana, nitaita nani akuja nisaidie? Wai wafirigia huo kamuna ni hibitu ona wa Max tukutera gini haro-ini atukumenye shiye athaki mithako methano na maumĩrĩra ma mbĩtĩka cia kaĩ gwĩthambĩra mahenya cricket hockey gonya na ingĩ nyingĩ gũkũ bũrũri-inĩ ona nja wa bũrũri. Nyitanagĩra na That Sports Girl wa Blue wa Njau o Juma wanashaba wega thaa 8 nginya thaa 10 cia hwaĩ-inĩ atabarĩire ya metameta cia mathako gũkũ kwa Mũthingi TV.
What about mambo fantastic if not scholastic? Chota kuchota na Hatia Supermarket imerudi. Ukifanya tu shopping ya shilingi 1,000, wewe unaingia kwa promotion ya chota kuchota na Hatia Supermarket. Watu wanaendelea kushinda ndani ya Hatia Supermarket. Ndio. Tata kitoko. Wewe na umeshika nini? Yote. Hamsa, wewe unalala. Karibu ndani ya Hatia Supermarket uweze kuchota kwa wingi kabisa. Watu wanasema nini? Nakwambia kwamba chota kuchota. Unangoja nini? Magari 7 za kushindaniwa, TV, fridge, microwave, shopping vouchers, school fees vouchers, instant prizes na zawadi zingine kemkem. Chota kuchota imedhaminiwa na Hetia's Oven Fresh Bakery, Gigabyte, Mount Kenya Milk, Clover's Food Products, Velvet, Magic Drink, Pwani Oil, Arenco, Fruit Juice, Masterchef, Toilex, Coolsy, Mika, Wash Ultra, Philos, Frestol, Nivea, My Choice, Ushindi, Fresh Fry, Arimis Jelly, Cabernet Water, Dettol, Ketepa, Meta, Glucose, Coca-Cola, Rosy Tish, Big Giant, Ebins, Unilever, Fresh, Unga wa Dola, Blue Band na Pasta Star. Shindano la chota kuchota linaanza tarehe 1 Disemba hadi tarehe 10 Februari mwaka 2024. Hatia Supermarket, a world of choice. Haya, na nitwacokereria ngatho cia mwanya ni guthie na mbere na kunyitanira na ceceni ya Muthingi TV na gitio kinene ajitekiria ngorogi gatwara nginya kuria iharo-ini na kwa ngumenyithie uria ciana cia atumia cirakegarika tukiambiriria ni ati muhotani wa mbĩtĩka maita matatu cia World Cross Country Hane Mardal kuma Norway ni umwe wa aria magukorwo makinyita itemi mbĩtĩka-ini itanyetwo kuhanika weekend ino kure mwena wa Sirikwa gukore kaunti-ini ya Uasin Gishu. Mbĩtĩka ici nicionete makiria ma ahanyuki 500 kuma guku bururi-ini ona nja wa bururi gukorwo makiyandĩkithia na kuga ati ni magakorwo makihanyuka. Yeah, I ran through the course yesterday. It's very fast, but also so elements. You have to pay attention. You have to watch your steps on places. So I really like it. Yeah, or 10K, 32:44. So I really hope to be able to challenge my PB after training here in Kenya. Yeah. I'm going to run a half marathon and a marathon this spring, so I hope I will be in good shape after the training here and the competition and training here in Kenya. I'm getting so relaxed here because everyone is so friendly, and I just like the atmosphere, and it's really beautiful running conditions. Tomorrow I hope there's a lot of local heroes here in Kenya, so I will have the opportunity to compare myself to them, but they're running really fast, so I hope I will be satisfied with my results anyway. So I'm using this race to be a better version of myself and compare myself to the Kenyan athletes. My preparation to this cross country, I've prepared and I'm hoping for the best. Yes, I will use this cross country as other people also used to catch themselves to prepare for coming cross country, world cross country. Yeah. Competition will be amazing. Yeah, I can say it will be amazing. It's good to race against the international athletes. Yeah, I'm expecting a good course. As also you know, cross country have some challenging in the course. Yeah, everybody knows that. Matter of improving, I've been improving every day. It's a matter, just tomorrow it's a matter of running, and it's a matter of working hard because we have a strong field. I'm just going to try my best, and once I say I will try my best, I'm going to do what I've been doing, so I'm going to do my things. Kuja kupambana ni vizuri kuja kujichangana na Wakenya kama kina Ibenyo pamoja na wengine. Na mimi nitapambana na mimi nifanye vizuri.
Nimeshiriki Common Game Youth ilifanyika Trinidad and Tobago. Nilikutana na baadhi ya wachezaji wa Kenya. Nilikimbia, nilifanya vizuri. Kwa kuja kukimbia cross country silikuwa ni mara yangu ya kwanza. Nitapambana kufanya vizuri. Muda wako bora ni kimbia Valencia 10k na 28 Nishawahi kushiriki hapa Kenya. Hii ni awamu yangu ya 3. Yeah. Na nishawahi mara nyingi nashiriki sana Tanzania. Yeah. labda muda wako. Naamini ipo siku nitakuwa kama yeye. Haya, tugatigana na icio cia siri kwa marathon turoge ginya kuria bitaka-ini cia FKFPL na kuria ni gucokereria weekend ino kuria muthenya wa rucio maundu maikara githemba giki team ya Batoto Bamvinyo Tusker FC makorwo magitongana na team ya Bidco Kakamega Homeboys macogana na team ya Mohoro Youth Police makorwo makirathana na team ya Gor Mahia Nzoia Sugar metana na team ya Posta Rangers Sofapaka magakorwo magikobana na team ya Fegi ya KCB. Haya, ndikiwe kari mwa ikuru mukiona the charges kana besha yura ikuru ikirihio gate-ini bitaka-ini gatagati ga team ya Police na team ya Gor Mahia ndio woni waku ni uriko VIP ndukaigira utari na ciringi ngenege ciringi ngiri 3 ndikiwe woni waku wigie marihi ma kuingira bitaka-ini ici cia FKFPL gokorwo makiongererwa korokeraniria na ithe kwira mwena wa Facebook ari Muthingi TV na tukiaherera icio ciege FKFPL tukiroga nginya gitaro-ini kia Africa na kuria bitaka cia gitaro kia Africa ari cio AFCON ani cigokorwo ikiingira kindu gigwitwo ikereka-ini ria quarter finals na hwaini wa umuthi maundu makora magikara githemba giki team ya bururi wa Nigeria makora magitongana team ya bururi wa Angola na DR Congo matongana na team ya bururi wa Guinea. Haya, nariu turoge mere matatu ginya kuria gitaro-ini kia Rura bitaka iria turongoreirie ni bitaka cia kuria mwena wa Ngeretha aricio bitaka cia English Premier League na kwa muthenya wa rucio maundu magaikara githemba giki team ya Everton makoma magitongana team ya Tottenham Hotspur Brighton matongana team ya Crystal Palace Newcastle marorania na team ya Luton Town na Burnley matongana team ya Fulham Sheffield makang'ethanira na team ya Aston Villa. Haya, na riboti ya kuma kuria gitaro-ini kia Ruraya ni araikorwo gitwekirira gaturumo Mohoro Hwaiini Hwaiini wa umuthi ngatho cia mwanya ni gukorwo gicagura Muthingi TV kuma riria gukeire nginya riu tugukorwo tugucokeria ngatho tukwiraga ati tutingiriho utariho nikio ithue na ithue tutigagirira ni twakunengereria tabarira mwaki na ningi ni twakorwo tugikunengereria mohoro ta uria bururi wa gitinda ukigariura. Haya, niye tucemanie muthenya wa rucio ari muthenya wa Juma tabarira-ini ito ya metameta cia mathako na kuo tukorwo tukiingira tumenye uria ciana cia atumia ciraikorwo kana uria ciraikorwo ikigarika kiumia kiu maundu ni maingi makoretwo makihanika iharo-ini ngorwo ngikuhega snippet kana hihi kaundu kanini twakorwo tukiaririria kuria mwena wa metameta cia mathako ririkana mundu gwitwo Lewis Hamilton aikorwo agithama tugakorwo tukirora muigana wa besha iria ikoragwo akirihwo ningi twakorwo tukirora uhoro wigie bitika cia gitaro kia Africa ni ciambitie kwiyarira na kwa ihinda riri ashikire kindu gigwitwo quarter finals. Haya, ukorwo gikara guku ceceni-ini ya Muthingi TV ngatho cia mwanya kuri aria othe twakorwo tukirutithania nao wira mundu gwitwo Aizo no uma kindu gigwitwo camera kana no uma kindu gigwitwo graphics mundu gwitwo Paris no uma director wakwa mundu gwitwo Amos no uma kindu kana no uma muhuri wakwa wa mbica kana magitagwo camera person na mundu gwitwo Karioki wa Ndwati korwo gituhaririria riboti icio na ngatho cia mwanya kuri andiki aito othe aria matigirira ati twakorwo tukimenya uria bururi wa gitinda ukigariora nie
Ginyagia muthenya wa rucio na kairitu gagwitwo wa theka no uma kindu gigwitwo TX. Gatho cia mwanya ginyagia muthenya wa rucio. Ngai wa muyo akwende akweige na kurathime no tuli urikanite ati wi wa bata. Araria Mwaki.